kamerayla şey yaparım diye. Sarp'ta topuyla oynayacağız. Ne kadar güzel. Çok güzel ama. Oğlum. Aysun. Yani. Yatay video hayatım, yatay. Yataydı zaten. Yani. Hadi bakalım. Belki sorunlu. Çok normal durmuyor. Kimin köpeği o ya? Salmışlar. Aysun yürüt. Aysun yürüt. Ya ne inatsın ha. Görmedim köpeği. Görme yürüt diyorum yani. Allah'ım. Sen eski karımın o pratik tarafını geri gönder. Sen bu dediğin farkındasın. Sen de. Videoda bana aptal dediğin için teşekkür ediyorum. Pratik tarafın dedim. Aptal demedim. Hiç havlayan köpek sesi duyuyor musun? Hayır. Dost yok o zaman. İyi değil mi çocuklar? Hasret gaza geldi sabahleyin. Köfteyi açtı. Tasmadan. Sakin de güzel. Valla son zamanlarda bir sakin zaten hayvan ya. Hayır. Hayır da güzel. Ha bomboştu. Hiç yani ekstra böyle elinde köpek gezdiren bile gelmedi. Acayip keyif aldık biz yani. He, de aşağıdalar. Neredeler? Bak orada. Burada çok durmuyorlar. Niye durmadıkları da belli. Yok o değil. Bunlardan dolayı değil. Burada biriyle sürekli tartışıyorlar. İlma. Şşş! İlma. Çık oradan ya. Nereye gidiyorsun? Bağırtıyorsun lan bir de. Şerefsize bak. Sevgilisini görmüş gibi gidiyordu, gördün mü? Yakında Japon çıkacak. Vaa, kamera dönmüş. Atilla'nın kızı nerede acaba ya? Çok sevdiğim kızı var maşallah. Ama gelmiyor.
Kim var orada? Köfte mi orada? Dost mu orada? Selam. İyi akşamlar. Evet. Ne yapıyorsunuz? Evet, dost selam veriyor. Selam verdi. Selam. Merhaba. Selam verdi. Kameramı da kapattı. 5 dakika gitti. Vallahi gitti.